Long live, long live, long live. TWF long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. Swnamnai, swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Cholinai, cholinai. BJP husiar, husiar, husiar. BJP husiar, husiar, husiar. BJP husiar. Tini jotono saimano chwng Tipra Motha bai sara Tripura gwnangwi je chini block tongmani, o jaga o chwng Tipra Mothani tei joto block no chwng tini YTF, TWF, Tipra Motha, block, district, tei joto organization milini chwng tini block o deputation o, obo hwnkhe chwng tabuk jerwi tongmani kok khe Belbari RD block. Belbari RD block o chwng tini deputation rwmani main karon hwnkhe Central Committee Tipra Motha bai nirdesh khlaijak, hai khe chini bubagra bai nirdesh khlaijak je protekta block o, protekta block o chwng tabuk Tipra Motha ni tei deputation rwo. Tamoni bagwi o deputation hwnkhe chwng joto saimano je chwng o mas ni je thanai 15 tarikh o, thanai 15 tarikh o chini chwng nirbachon, village committee nirbachon naisingwi je High Court jeta nirdesh rwmani, o High Court nirdesh ni twi chwng o jaga o je final voter list drafting wngnai hwnwi chwng uansugwi joto naisingwi tongo, chwng joto ready village committee election khlainani bagwi chini jotono chwng select khlai tongmani porebo chwng village committee wngliya. Wngliya bolte chwng obono saimankha January ni 5 tarikh jora chwngno tabuk jora sthogito khlai narwgwi tonjakha. Boni bagwino chwngni demand tongnai, chwng jesa jesa khe phano Tipra Mothani demand tongnai, chwngno village committee election ma khainai, village committee election sabo painai, sabo paiya, obo chini borok kok ya, phiyaba chini je bishesh khai jara jing ADC area o tongnai chini je 527 ta ADC village tongmani, o village o chini je village committee wngkha hwnkhe chini aro jara chini chairman tongnai, ya khe chini protekta village o vice chairman, member tongnai, oborokni bisingtwi village development ni bagwi chwng jeta samung khlainani aborok chwng mannai. Phiyaba obo hai khlai maya oi tabuk jara je chwng monitoring committee bai haino cholai tongmani, obo kunu legal ya, oboni bagwino oboni kunu oroni GRS, RPS hai khe BDO borok bai kunu thik mote relation hai khe touch narwkjaya. Boni bagwino chini strongly demand, chwng jesa jesa khe mano chwng naio village committee khlainani. Boni bagwino chwng saimano village committee khlaiya omono ekta karon. Village committee khainai BJP, IPFT je sorkar obono ekta karon. Tar mane village committee election wngkha hwnkhe borok je 587 ADC village o bina protidwandita Tipra Motha join khlainai. Obono rwgwino borok to village committee khlaina naiya. Boni bagwi sahos tongkhe tini chwng rajyoni mukhyamantri, chini Manik Saha, hai khe chini upo mukhyamantri Jishnu Karta, hai khe somosto je BJP ni leader tongnai, bongno tini chwng challenge khaio. Himot tong hangkai, khomta tong hangkai, village committee khlai phunukdi, village committee khlai phaiwi sabo painai, sabo paiya, aphuru se sijaknai, boni bagwino advance no norok kechen gosi tongkha, advance no kechen gosi village committee khlaiya. Obo hai khe somosto chini Tripura basi hai khe jara chwng je ADC area o tongnai rokno chwngno deprive khlai tongmani, obono chwng ninda khaio. Chwng je public no hai chini demand, chwng jesa jesa mano, chwngno village committee khlaina nangnai. Village committee jodi khlaiya hwnkhe chwng tabuk suru chwng oro je block o simiya, chwng teibo kotor andolon dorkar khe road block khanani porjonto chini Tipra Motha siddhanto nanai. Boni kadi obo bai simiya chwng teibo chwng High Court o taisa chwng obono chwng mamla khlainani bagwi abobo chwng tiyar tongo. Oboni bagwi chwng already khlainani kok narwkjak, chwng naio village committee wngnai. Village committee wngya hwnkhe chwng je omo hai block khlaimani, block mane kunu mungsa kwrwi, block kaisa village ni se jodi block wng tong khai, je o jaga o Belbari RD block 15 ta VC tongo, 15 ta VC ni under se jodi block choli tong khai, tangwi village committee election khaiya tongnai, mas ma khainai, obono chini strongly demand tongnai. Boni bagwi chwng sai mano, chwng village committee election khlaiwi chwngno kwplai kechen phunukdi, sahos tongkhe phunukdi, chwng o jaga o village committee ni bagwi no chini tini demand. Taibo tini oro chwng kok silchama nugo BJP ni bisingtwi je tabuk borok tini chini oro je 44 ta chini ADC ni sub zone tongmani, o jaga o borok tongna deputation rwnani, hai khe borok oro ADC haphango phaimani prai 1.5 bosor hai wngkha, kunu hisab kitab rwjakya, hisab kitab khlaijakya, hisab kitab, kunu audit khlaijakya hinwi sai tongmani. Nai phaidi, chwng to open, chwng kebono kunu kisu khlaiwi chwng sao, norok jeta tabuk romwi nadi, rajya sorkar chini prai 26,000 koti hai jodi chini oro jodi rajya sorkar khlai tong khai, chini je jonosongkha onusare ADC haphangno bwswk rwna nang, abo thik mote rwjagwi tong. Oboni bagwino chwng naio ADC no suru deprive khainani, hai khe chini jaro je ADC under tongnai, bishes khai chini Tiprasa rok tongnai, o Tiprasa rokno chwngno suson khainani, bonchito khainani, hai khe chwngno lanchona bonchona khlai chini bai chwng sak bai sak bachai ta manthwng, obono naimani bagwino o village committee election khaiya. Taibo ang tini sanani muchung tini nongno press ni bisingtwi tabuk sak jora ADC election khainani, village committee election khainani kwbangma Tiprasa rokni dol, rajnitik bodol achugwi tongo. Je Tripura o chini oro tabuk IPFT nugo, Ganamukti Parishad nugo, JMP nugo, hai khe kwbangma chini oro jara je Tiprasa ni bagwi Tiprasa ni kaham nainai hinwi samung khainai rok tabuk sak jora kok thaisa phano tangwi village committee kok saya, village committee election wngkhe jottoni odhikar. Norok jodi dophani bagwi Tiprasani bagwi kaham nai tong, nokni bo satai tongo. Village rajnitik dol bukhuk khulai nugo, boni bagwi Tipra Chwng strongly aboni bagwi chwng demand khainai. Belai khe hambai chini media bondhurokno, tamni bagwi le chwng tini o sara Tripura ni joto block o ni log logi chwngbo tini oro Belbari block o chini kaisa demand ni twi chwng tini oro deputation rwkha. Je deputation rwmani wngkha obo hai je chini village committee election thanai 2021 ni 7 tarik March no chini already bini je election agi jemon abo pai thangkha, jora pai thangkha. Hwnkhe tabuk 1 bosor, 1.5 bosor moto hai kai tongkha, tabuk phano election wngya. Hwnkhe chwng oboni bagwi thanai September maso bo chwng High Court o case khlaikha, case khaimani yagulo December mas ni first week ni bisingo election khlai di hwnwi je High Court ni bench declare rikha. Kintu tabuk nukjakha state government obono buru display rokno borokno voter list o tisajak ya hwnwi borok tabuk sara Tripura ni joto village committee, 587 ta village committee no tabuk ongmaya hwnwi sao. Hwnkhe chini kok kho bahai se buru display rok je jaga borok tongo, particular village abono khlaiwi tai pura, tai baki rokno khlai mamla. Hwnkhe oboni bagwi chwng jeske phano chini Tripura o je village committee election wngya no, abo dati khlai dini chwng oro tini memorandum rwkha, chini BDO ni through twi chwng waisa governor ni thani o. Obo khe chwng tini memorandum submit khlai kha ta. Samni samni thani memorandum yapharjaknai. Chwng to obo just kaisa demand se obo, sara Tripura joto block no chwng obo governor ni thani o chwng memorandum submit khlai through block ni twi, BDO ni twi. Samung rok supungjak ya hwnkhe bwskango bo bahai khe choba kheno. Jodi no samung supungjak ya hwnkhe to chwng Tipra Motha teibo initiative nai tongo, bwskango chwng teibo andolon kotor khlainai. Tamni bagwi hwnmale chwngno bagwi vote khlaiya hwnkhe khe, gonotontro desh o vote jeske phano wngna nango, jemon, state o hwnkha khe three tier system tongo. Gram Panchayat, Municipality, Municipal Corporation. Hwnkhe chini oro to TTAADC, aboni pore chini oro tongo Village Committee simi se. Hwnkhe chini oro to election chongya khe chwng tabuk government ni je fund phainani tongmani, kisa phano fund phaiya wng tongo. Hwnkhe obo to ekmatro policy se, BJP, IPFT sorkarni policy, jodi no borok tabuk oro election khlaikha hwnkha khe borok chenai, oboni bagwi borok vote khlaina naiya, abo bongni main policy se. Obo oro kun oro buru display ni simi oro aboni simi bor problem phunugo. Main hwnkhe borok chena kwrwi se abo se main reason. Kwrwng bwswk thaio obo hai khe tini deputation rijak tongo. Chwng to sara Tripura o je chini, je jaga, block tongo, joto block o rwjaknai, block jodi no kwrwi hwnkha khe chini je jaga chini subida, chini SDM office rogo bo chwng deputation rwjaknai sara Tripura all over state bebak jaga chwng rwnai rwi tongo. Tini deputation ni tini sabo sabo tong, sabo sabo. O jaga to chwng tini chini bwrwi mothani, state level ni, bwrwi mothani borok tongo, tai chini sikla mothani bebak tongbaio je chini area ni Khumulwng coordination ni under o je tongnai rok bebak tongbaio. Aswkno hambai. Long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Swnamnai, swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Cholinai, cholinai. BJP husiar, husiar, husiar. BJP husiar, husiar, husiar. BJP Tini jotono saimano chwng Tipra Motha bai sara Tripura gwnangwi je chini block tongmani, o jaga o chwng Tipra Mothani tei joto block no chwng tini YTF, TWF, Tipra Motha, block, district, tei joto organization milini chwng tini block o deputation o, obo hwnkhe chwng tabuk jerwi tongmani kok khe Belbari RD block. Belbari RD block o chwng tini deputation rwmani main karon hwnkhe Central Committee Tipra Motha bai nirdesh khlaijak, hai khe chini bubagra bai nirdesh khlaijak je protekta block o, protekta block o chwng tabuk Tipra Motha ni deputation rwo. Tamoni bagwi o deputation hwnkhe chwng joto saimano je chwng o mas ni je thanai 15 tarikho, thanai 15 tarikho chini chwng nirbachon, village committee nirbachon naisingwi je High Court jeta nirdesh rwmani, o High Court nirdesh ni twi chwng o jaga o je final voter list drafting wngnai hwnwi chwng uansugwi jeta joto naisingwi tongo, chwng joto ready village committee election khlainani bagwi chini jotono chwng select khlai tongmani porebo chwng village committee wngliya. Wngliya bolte chwng obono saimankha January ni 5 tarik jora chwngno tabuk jora sthogito khlai narwgwi tonjakha. Boni bagwino chwngni demand tongnai, chwng jesa jesa khe phano Tipra Mothani demand tongnai, chwngno village committee election ma khainai, village committee election sabo painai, sabo paiya, obo chini borok kok ya, phiyaba chini je bishesh khai jara jing ADC area o tongnai chini je 527 ta ADC village tongmani, o village o chini je village committee wngkha hwnkhe chini aro jara chini chairman tongnai, ya khe chini protekta village o vice chairman, member tongnai, oborokni bisingtwi village development ni bagwi chwng jeta samung khlainani aborok chwng mannai. Phiyaba obo hai khlai maya oi tabuk jara je chwng monitoring committee haino cholai tongmani, obo kunu legal ya, oboni bagwino oboni kunu oroni GRS, RPS hai khe BDO borok bai kunu thik mote relation hai khe touch narwk je, boni bagwino chini strongly demand chwng jesa jesa khe mano chwng naio village committee khlainani. Boni bagwino chwng sai mano village committee khlaiya omono ekta karon. Village committee khaiyani BJP IPFT je sorkar obono ekta karon. Tar mane village committee election wngkha hwnkhe borok je 587 ADC village o bina protidwandita Tipra Motha join khlainai. Obono rwgwino borok to village committee khlaina naiya. Boni bagwi sahos tongkhe tini chwng rajyoni mukhyamantri, chini Manik Saha, hai khe chini upo mukhyamantri Jishnu Karta, hai khe somosto je BJP ni leader tongnai, bongno tini chwng challenge khaio, himot tong hangkai, khomta tong hangkai, village committee khlai phunukdi, village committee khlai phaiwi sabo painai, sijaknai, boni bagwino advance ni norok advance ni kechen gosiwi village committee khlaiya. Tripura basi hai khe jara chwng je ADC area o tongnai rokno chwngno deprive khlai tongmani, obono chwng ninda khaio. Chwng je public no haito chini demand, chwng jesa jesa mana chwngno village committee khlaina nangnai. Village committee jodi khlaiya hwnkhe chwng tabuk suru chwng oro je block o simiya chwng teibo kotor andolon dorkar khe road block khanani porjonto chini Tipra Motha siddhanto nanai. Boni kadi obo bai simiya chwng teibo chwng High Court o taisa chwng obono chwng mamla khlainani bagwi abo bo chwng tiyar tongo. Oboni bagwi chwng already khlainani kok narwkjak, chwng naio village committee wngnai. Village committee wngya hwnkhe chwng je omo hai block khlaimani, block mane kunu mungsa kwrwi, block kaisa village ni se jodi block wng tong hai, je o jaga o Belbari RD block 15 ta VC tongo, 15 ta VC ni under se jodi block choli tong hai, tangwi village committee election khaiya tongnai, mas ma khainai, obono chini strongly demand tongnai. Boni bagwi chwng sai mano, chwng village committee election khlaiwi chwngno kwplai kechen phunukdi, sahos tongkhe phunukdi, chwng o jaga o village committee ni bagwi chini tini demand. Taibo tini oro chwng kok silchama nugo BJP ni bisingtwi je tabuk borok tini chini oro je 44 ta chini ADC ni sub zone tongmani, o jaga o borok tongna deputation rwnani, hai khe borok oro ADC haphango phaimani prai 1.5 bosor hai wngkha, kunu hisab kitab rwjakya, hisab kitab khlaijakya, hisab kitab, kunu audit khlaijakya hinwi sai tongmani. Nai phaidi, chwng to open, chwng kebono kunu kisu khlai. Norok jeta tabuk romwi nadi, rajya sorkar chini prai 26,000 koti hai jodi chini oro jodi rajya sorkar khlai tong hwnkhe chini je jonosongkha onusare ADC haphangno bwswk rwna nang, abo thik mote rwjagwi tong. Oboni bagwino chwng naio ADC no suru deprive khainani, hai khe chini jaro je ADC under tongnai, bishes khai chini Tiprasa rok tongnai, o Tiprasa rokno chwngno suson khainani, bonchito khainani, hai khe chwngno lanchona bonchona khlai chini bai chwng sak bai sak abono naimani bagwino o village committee election khaiya. Taibo ang tini sanani muchung tini nongno press ni bisingtwi tabuk sak jora ADC election khainani, village committee election khainani kwbangma Tiprasa rokni dol, rajnitik bodol achugwi tongo. Je Tripura o chini oro tabuk IPFT nugo, Ganamukti Parishad nugo, JMP nugo, hai khe kwbangma chini oro jara je Tiprasani bagwi Tiprasani kaham nainai hinwi samung khainai rok tabuk sa jora kok thaisa phano tangwi election kha. Village committee election wngkhe jottoni odhikar, norok jodi dophani bagwi Tiprasani bagwi kaham nai tongo hwnkhe nongnibo satai tongo. Village committee election kunu rajnitik dol bukhuk khulaiya, jotono bobangwi tongmani chwng nugo. Boni bagwino Tipra Motha obo bai achugwi tongya, chwng strongly aboni bagwi chwng demand khainai. belai khe hambai rwdi chwng. Chini district president Badal Debbarma, tei kaisa bobo Tipra Mothani tongo, tei chini Prakash Debbarma, chini Prakash Debbarma, chini Belai khe hambai chini media bondhurokno, tamni bagwi le chwng tini o sara Tripura ni joto block o ni log logi chwngbo tini oro Belbari block o chini kaisa demand ni twi chwng tini oro deputation rwkha. Je deputation rwmani wngkha obo hai je chini village committee election thanai 2021 ni 7 tarik March no chini already bini je election agi jemon abo pai thangkha, jora pai thangkha. Hwnkhe tabuk 1 bosor, 1.5 bosor moto hai kai tongkha, tabuk phano election wngya. Hwnkhe chwng oboni bagwi thanai September maso bo chwng High Court o case khlaikha, case khaimani yagulo bwskang December mas ni first week ni bisingo election khlaidi hwnwi je High Court ni bench declare rikha. Kintu tabuk nukjakha state government obono buru display rokno borokno voter list o tisajakya hwnwi borok tabuk sara Tripura ni joto village committee, 587 ta village committee no tabuk ongmaya hwnwi sao. Hwnkhe chini kok kho bahai se buru display rok je jaga borok tongo, particular village abono khlaiwi tai pura, tai baki rokno khlai mamla. Hwnkhe oboni bagwi chwng jeske phano chini Tripura o je village committee election wngya do, abo dati khlai dini chwng oro tini memorandum rwkha, chini BDO ni through twi chwng waisano governor ni thani o. Obo khe chwng tini memorandum submit khlai kha ta. Samni samni thani memorandum yapharjaknai. Chwng to obo just kaisa demand se obo, sara Tripura joto block no chwng obo governor ni thani o chwng memorandum submit khlai through block ni twi, BDO ni twi. Samung rok supungjak ya hwnkhe bwskango bo bahai khe choba khwnang. Jodi no samung supungjak ya hwnkhe to chwng Tipra Motha teibo initiative nai tongo, bwskango chwng teibo andolon kotor khlainai. Tamni bagwi hwnmale chwngno bagwi vote khlaiya hwnkhe khe, gonotontro desh o vote jeske phano wngnai nango, jemon, state o hwnkha khe three tier system tongo. Gram Panchayat, Municipality, Municipal Corporation. Hwnkhe chini oro to TTAADC, aboni pore chini oro tongo Village Committee simi se. Hwnkhe chini oro to election chongya khe chwng tabuk government ni je fund phainani tongmani, kisa phano fund phaiya wng tongo. Hwnkhe obo to ekmatro policy se, deputy sorkar ni policy. Jodi no borok tabuk oro election khlaikha hwnkha khe borok chenai, oboni bagwi borok vote khlaina naiya. Abo bongni main policy se. Obo oro kuno oro buru display ni simi oro aboni simi bor problem phunugo. Main hwnkhe borok chena kwrwi se abo se main reason. Kwrwng bwswk thaio obo hai khe tini deputation rijak tong. Chwng to sara Tripura je chini, je jaga block tongo. Joto block o rwjaknai, block jodi ni kwrwi hwnkha khe chini je jaga chini subida, chini SDM office rogo bo chwng deputation rwjaknai sara Tripura all over state bebak jaga chwng rwi tongo. Tini deputation ma sa sama. O jaga to chwng tini chini bwrwi motha level ni, bwrwi mothani borok tongo, tai chini sikla mothani bebak tongbai je chini Umulung coordination ni under o je tongnai rok bebak tongbai. Aswkno hambai.